Pasensya lang yung mga sa online. Nay, party ka rin, te? Sila rabot. Yung mga barkada. Nabalo ka lang ka kung ano? Kung sa'yo nagpadalahan eh. Kabalo. Sige na siya yung message para sa imo ha. Have a blessed Saturday. Good morning to everyone. To my beloved mother in Gracia and Father Honorio. Kumusta? And I love you. Wala ko iba. Ano, tatay ba ba lang? Dali, sakit to yung hawak. Oo. Sa akong ate Bibi, Kuya Jun O'Brien, Tuki, sa kanunay, anaaunta ka mo sa maayong panglawas. Ingon man sa celebrant, Jasmine, on her 18th years of existence. Lingkod ka na sa imong paghidarod-karod Jas. You can decide and make your own life. Wishing you a constant good health, matured mindset, and determination on reaching your dreams in life. Together with your Kuya Jansen and your younger brother Justin. Naan sila ma? Be hopeful and have faith to God. Happy birthday, Jasmine. To God be the glory. Love lots, Tita Nida, all the way from Germany. Saka isa, happy 18th birthday, Jazz. All I wish is that be responsible individual. Salamat sa pag-atiman ni Mama o Papa, ninyo ni Justin. Finish your studies and always pray to God. Thank you and happy 18th birthday again. Love, Tita Selvia. Okay, tapos na ay pante. There's a cash for Lola Asing for your daily consumption from Nida and Selvia worth 20,000 pesos. Ikaw lang mag-receive eh. Direte. 10 sa driver. To Mama from Nida, 10,000. To Mama from Selvia, 10,000. Sa imong maingon lang ga sa imong mga tita. Kay mama na. Oy, hindi ko may lecture. Thank you. Thank you dahil sa surprise. Bisa ang dili surprise.
Naanad. Oo. No, kayo na. So, mo to thank you kayo. Then, God bless og ingat. Okay. So, te, sa imong kainon sa imong mga igsoon. Biyan, Hirap kay Meds. mama o kay papa. Salamat. Kaya na sila pang adlaw-adlaw. Wow. Wala, salamat kayo. Okay. Oh, happy birthday. Ito ba yung mga friends na ga? Na dito yung mga friends sa sulod sa nag-decorate. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Make a wish and blow your candle. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Yay! Happy birthday! Buto sa nilang ano sila isa ka gift sa imo ha? Birang Pwede unya na lang na? unya na lang din. Ah. Sige, pwede po. Unya na lang. Okay. Sige. So, pati ako na lang reveal na siya mali. So, yan na lang ba pag-party niyo? Okay. Happy birthday! Yan sa imong last message sa ilhatita nimo. Na, salamat kay Nida. Salamat kayo, tita. Kay Nida na o kay Selvian. Salamat, tita. Nasa na pang cash sa imo na sa sulod. Agan. 6,000 pesos. Char. Ay. Oh, yun, di mo hilak. Nahilak naman lagi. Toy, that. Tinangga kay kasi yung mga tita. Wala na sila yung mama mo. Naman, pero sa man nga. Wala na rin. Wala na rin. Dapat siya yung sarili. Okay. Okay, thank you so much. Happy ka sa ilang ipadala sa imo. Okay kayo. Oo, happy birthday. Happy, uy, kay sus. Wala sila, wala ni. Lagi. O wala ni, walay tapo. Oh. Sa tinuod lang. Si sir. Pag mangko niya? Kuya. Gagaw sila. Ay, agad. Nakay-wish kay Jasmine. Birthday ay ako man kaya na pala gusto. Ako yung pinakaunang Char. pinakaunang birthday. Sana all. Okay. Happy birthday, Jas. Enjoy your day and God bless you always. Birthday! Salamat.